ébauche d'un départ définitif. Encore un autre printemps, une nouvelle débâcle. Le fleuve pousse à la mer, l'épaisse couche de glace d'un long hiver engourdi, tel, avivé, repousse à ses pieds le convalescent des draps habités d'angoisse. Comme sa forme mobile, jamais repue d'avenir, je sens de nouveau monter avec le flux de ses eaux l'ancienne peine inutile d'un grand désir d'évasion. Et mon cœur est au printemps, ce port que des fumées en deuil. Mais je n'ai pas accepté d'être ce désemparé qui regarde s'agrandir à mesurer la distance, un vide à combler d'espoir. Je ne serai pas toujours celui qui aurait fait l'inverse de la jeter vers sa chambre où règne la conscience d'un univers immobile. Les câbles tiennent encore aux anneaux de fer des quais. Laisse-moi te le redire. Ô toi, l'heureux qui s'en va, je partirai moi aussi. J'enregistrerai sur le fleuve la décision d'un tel sillage qu'il faudra bien, le golfe atteint, que la parallèle dérive s'ouvre comme deux grands bras pour me donner enfin la mer. Un port. Pourtant, je me souviens encore de ce petit port au couchant où mon rêve a voulu se plaire. Les filets tendus pour sécher sur les quais dans les matures vieillissaient le fond de la crique comme des toiles d'araignée. Les barques, arrivées du large, mouillaient le long de la jetée, sans casser leur ligne de fil, pareil à un membre transi, trop engourdi pour se détendre. Tous les marins laissaient alors dormir au plus profond des cales les rapaces désirs du gain que font surgir dans tous les cœurs les marées montantes à l'aube. Et c'était le meilleur d'eux-mêmes que berçaient lentement ce soir les roulements doux des misaines. Et dans le jour s'affaiblissant, où s'allumaient les feux des phares, j'entendis tomber, goutte à goutte, du campanile de la ville, le trop-plein des sons alourdis, d'une heure lente et déjà vieille. Les phares, tournoiement des feux des phares, au fond d'un soir de départ où s'emplit d'ombre un vide immense. Tournoiements alternatifs des phares sur l'horizon, relevés dans le lointain à distance douloureuse. Où le beau rêve effondré que broient des meules d'angoisse dans les phares, ces moulins dont tournent les ailes lumineuses dans la nuit. Oh, le beau rêve effondré que j'harmonisais jadis dans un chant crépusculaire. Extase triste, pourtant, d'un amour proche de la peine, espoir des choses lointaines. Revivre pour mieux mourir, ce passé déjà si loin où s'exultait la hantise d'un départ définitif. De la plus haute falaise, je regarde dans la nuit d'autres phares sabrer l'ombre.
brouillard. Le brouillard solidifie l'air et nous recouvre, sans issue, en d'oppressantes voûtes froides. La distance qu'on a vue croître et que mesurait le sillage vient de sombrer au bout des yeux. Et le bastingage a marqué le rond-point qu'assiège en exergue l'inutile espace insondable. Je sais que d'autres paquebots, dissimulés dans le brouillard, sortent du golfe vers la mer. Et du fond de l'espace, j'écoute leurs graves cris alternatifs monter dans le ciel obscurci. Et dans ce triste et froid matin, par-delà l'opaque brouillard, j'entends, aux confins du pays, lancer aux steamers de l'exil, l'inutile appel éploré des sirènes d'un sémaphore. Ode, pour une voile que la brume efface au tableau de l'azur, pour un nuage au firmament dont se décolore la mer, pour une côte où brille un phare. Pourquoi la plainte nostalgique, puisqu'à l'horizon le silence a plus de poids que l'espace? Si le reflet de la marée oublie des voiles dans un port, pourquoi le grand désir du large épleurer l'impossible essor? Tes yeux garderont du départ une inconsolable vision, mais à la poupe s'agrandit le désespoir et la distance. La nuit que ton âme revêt s'achemine vers le couchant, voir à l'horizon s'effondrer ce que peut le jour d'illusion. Et c'est bien en vain que tu greffes sur la marche irrémédiable de la nuit vers le crépuscule le renoncement de tes gestes. La mer bruit au bout du jardin comme l'orée d'une forêt, et le vieux port allume au loin l'alignement de ses lumières, qui vient de dire ce que vaut à l'horizon le jour enfoui, comme un bivouac sans relève, et le rêve qui édifie l'ombre. Et si la lampe qu'on éteint fait retomber sur tes yeux clos une plus obscure paupière, si l'ombre fait surgir en toi, comme le feu d'un projecteur, une connaissance plus grande encore de la solitude, que peux-tu espérer de l'aube? Et les matins garderont-ils, dans l'espace où le phare a tourné, une trace de ses rayons, inscrite à jamais dans l'azur? Pour tes longues veillées stériles, voudrais-tu l'aube moins pénible, glorieuse issue dans la lumière de ce que la nuit vient de clore?